берриге мохк аьлча санна, массо а адам ду, хӀорш хьан хӀурматана баьхкина а бу. Хьан цӀарах, вайн цӀарах, кхаьрга маршалла хотту вай, шу марша а дагӀийла. Дала йоле, меле а лорийла аша баьккхина ког Муса бахьана долуш. Аьнна долу дош, де долу доӀа ша дерг Дала къобал дойла. Муса суна вевза дуккха а хан ю. Муса вевза. Тхо 1967-чу шарахь пединститутехь вовшахкхетта а ду, девзина а ду, хӀетахь вайн лараме Бекхан Хасбулат тхол тӀаьхьавогӀуш вара, тхо 67-чу шарахь дуьйна, иштта хьадогӀуш, гергарло хьадахьаш, тхо дахар тулгӀенаш тӀехула цхьаьна долуш, цхьана вордан тӀехь долуш, вонехь а, диканехь а цхьаьна долуш, иштта хьадогӀуш ду. ТӀаккха Муса тахана 65 шо кхаьчна боху, боху, со кхета хир ду, забар ю, со Шелахь балхахь волуш, японцаша баьккхинера долгожительш, куьг кино яккха. ТӀаккха суна секретарь райком партис тӀедиллина вайн районера а, юххера районашкара а 100 шо а, 100 шарел тӀехбаьлларш хьагулбе аьлла, иштта вовшахкхетта тхан иттех дара. Царна юкъахь уггар воккханиг Шелара тайпана эрсо а волуш Дадал Хьамид вара, хӀинца а дагавогӀу со. Оха царна массарна тӀе духар а доьхна, тхона духар а доьхна, къага а бина, хаз а бина. Иштта хелха волу, хелха а волу, иштта и болх бира. ТӀаккха иштта аса а боху, иштта тхуна юкъахь, хьан юкъахь уггар воккханиг Дадал Хьамид ву, хӀара 130 шаре ваьлла а ву. ТӀаккха уьш чӀогӀа цецбевлла, иштта хаттийша боху цуьнга, хьо дукха вахар бахьана хӀун ду аьлла. ТӀаккха ас хаьттира, хьо дукха вахар бахьана хӀун ду аьлча. Цо хӀун элира хаьий шуна? Деллахь, хаьттира, шен декъазалла бац. Муса, хьо дукха вахар хьан декъазалла яц, хьан ирс ду, хьан ирс ду, хьан доьзал ирс ду. Муса мартанхо а ву, тайпана гендаргано а ву, если кому-то интересно. ТӀаккха хӀара гендаргной, шуна ма хаъара, махкахь бевзаш нах а бу вай санна, кхин санна. Кхеран дуккха а вайн историхь, тарихехь дашо ларъярна, эвлаяийн дакъа долуш, яздархой, кхиболу нах а бу, Россин турпалхой а бу. ТӀаккха Мусагахьа церан массеран долу сипаташ жим-жима кхуьнга а ду. ТӀаккха цундела Муса вайна дукха а веза, кхуьнца ларам а бу, хьурмат а ду. Муса, хьо Дала дукха вахавойла. ТӀаккха кхин цхьа хӀума а дара, оьрсийн маттахь аьлча, человек с друзьями широкая степь аьлла. Без друзей ладонь узкая. А Муса, хьуна гуш ду, хьан ларам болуш хӀокху республике массанхьара а бохуш. ТӀаккха кхин цхьа хӀума а ду, хӀокху вайн мухӀажарш бу-кх Турцехь, Иорданехь, Сирехь, цаьргара маршаллаш а ду хьуна, ас цхьацца йиш йолчу, церан хьадахкийтина хабарш хазуьйтур ду хьуна. Иштта европейски махкашкара а ду хьуна, хьоьга марша, хьо декъала ве боху хьуна. Дерриге а дуьне латтана ду-кх хьо бахьана долуш. Хьо Дала Ӏалашвойла. ХӀинца вай хӀун дер ду шуна аьлча, сан бакъдерг дийцича хабар гӀалгӀай хелхар санна дахделла, деккха ма била. Вай цхьа ролик ю, яьккхина видеоролик. Уьш Муса декъала веш, кхуьнан коллегаш а бу, хӀара волчу институте, нохчийн меттан институте. ТӀаккха цаьрга уьш дистхилийтина, уьш цхьа 7 минота ю шун жимачу шарахь. Собар хилчхьана, вай дӀаяздина шорта нах бу, дош лур ду, хӀоранга а, ну, бакъду, къамел иштта доццо а дуьйцуш, иштта хаза чекхдолу хьовсур ду вай. Авхадов Муса Рукманович тхуна университетехь доьшуш долуш, тхо студенташ долчу хенахь яхна ву, тӀаккха карарчу хенахь иштта тхо цхьаьна болх беш ду тхо. Муса Рукманович вайн массарна хууш ма-хиллара, иштта цхьа вай цӀахь вевзина ца Ӏаш, иштта дуьненахь шен цӀе яххана, шен Ӏилман кӀоргенаш хиларца билгалваьлла волуш дика Ӏилманча а ву, тӀаккха къаьсттина кегийчарна шегара схьаэца масал долуш ву хьуна, муьлххачу хьуна оьшучу хӀуманна дан хьехар долуш ву, тӀаккха хьуна оьшучу хӀуманна накъост ву, тӀаккха мел баккхий Ӏилманчаш схьабаьхкича, цаьрца иштта цхьана могӀаре охьахао, тӀаккха цаьрца дан къамел хиларна, тӀаккха иштта хьуна улле а ваьлла, масал эца, иштта дика накъост хилла схьавогӀуш. Дала декъал войла Муса Рахманович, винчу денца Дала могуш волуш, ирсе волуш хан яхйойла Дала, кхин а баккхийчу кхиамашка кхачош даимна юьхькӀай лелавойла Дала, тӀаьхье беркате йойла. ЧӀогӀа дукха дозалла ду таханлерчу дийнахь оццул хьекъале, корматаллица, доьналлица, дешан говзаллица хьо тхуна хилар. Оцу Везачу Дала декъал войла хьо, Веза-Воккха Дела. Ирсонца, аьттонца, могушаллица Ӏар-вахар хуьйла хьан. Муса Рукманович был моим преподавателем, научным руководителем, а в настоящее время мы работаем на одной кафедре. Он исключительно умный, добрый и отзывчивый человек. Он внёс и продолжает вносить неоценимый вклад в развитие науки нашей республики. Муса Рукманович, Дала декъал войла хьо, Дала дуккха а шерашкахь тхуна латтавойла хьо. Хотелось бы поздравить с юбилеем выдающегося учёного, замечательного человека, моего наставника и наставника, думаю, многих наших студентов и преподавателей. Мне посчастливилось быть его аспиранткой. Благодаря этому величайшему человеку я сейчас являюсь кандидатом филологических наук. Хотелось бы поздравить с юбилеем и пожелать самое главное — это здоровье, ещё раз здоровье, а всё остальное у Мусы Рукмановича есть. Дала тӀаьхье беркате йойла, Дала дукха вахавойла хьо, Дала вай къоман ахь деш долу беркат ма эшадойла, Дела реза хуьлда хьуна. Муса Рукмановичан пашкахь чӀогӀа самукъане а хуьлура, тхуна цуьнан пашкахь чӀогӀа хаза а хетара, АллахӀ Дала декъал войла, Дала цуьнан хан беркате йойла. Муса Рукмановичах лаьцна дийца шорта ду, кхачо йоцуш делахь а, Муса Рукманович тхуна массарна дукха везаш, оха масал оьцуш, тӀаккха къаьсттина студенташна дукха везаш къонах ву. Вай факультет хилла ца Ӏаш, университет хилла ца Ӏаш, берриг махкана дозалла долуш къонах ву. Муса Рукмановичца даима дагавалар хуьлу сан, со дагӀетташ волчу хӀуманна муьлххачу агӀонгахьара Муса Рукмановичах дага а волуш, тӀаккха кхоччуш дуьззина жоп луш, цо аьллачул тӀе со дӀавахча цкъа а гал а ца волуш. Оцу кепара марзо ю сан Муса Рукмановичца. Аса даггара декъал ву хьо, Дала диканца дукха вахавойла хьо, Дала могуш вахавойла хьо. Дала хьан даго са мел туьйсучу дикане кхачавойла хьо. Даггара дукха везарца кхин цкъа декъал ву со. Мотт бора бац, я лийр бац. Цундела вай мотт Ӏалашбойла, оцу Ӏилманах къахьегаш болу Ӏилманчаш Дала Ӏалашбойла. Ас хӀинца вай дӀадоьдучара, хӀинца и оцу тӀе бо. Хьажал, хӀинца хӀокху выставка ду-кх вай. Аша дерриге Мусан белхаш бу, Мусан статьяш ю. ХӀара дукхахьолахь дуьненан юкъара международный конференцешкахь хуьлуш ву. Конференцешкахь вай дукха деш вай ду хуьлуш, латташ волу Акаев Вахьид, кхин дукха. Оцу конференцехь кхуьнан доклад даиман бохург санна, аса сайн хӀора дуьйцу, пленарный заседание хуьлуш ю. Ткъа цо гойту арахьа Российский Федерацехь кхуьнца ларам хилар, вай махкахочуьнца. Дала тӀаьхье беркате йойла Муса. Муса, масийтта баьӀ болх бу шуна. Масийтта баьӀ, масийтта баьӀ болх бу. ТӀаккха дуккха а сийлаллин грамоташ, кхин шортта совгӀаташ ду. Цо гойту-кх хӀара вайна Ӏилман хазна, кхо юзуш хилар, дашо ларъюьтуш хилар. Дала сий дойла, Муса. Со воккха ву, хӀинца къахьа, Муса, къахьа. Вай хӀокху чохь дукха хьеший бу, бехке хьеший бу, беза хьеший бу, эр ду-кх вай. ТӀаккха кхара юкъахь иштта тхуна, вайн массарна дукха а везаш, Хазбулатов Бекха ву, Бекхан Абусупьянович. Дерриг хуьлда массеран, ассаламу Ӏалайкум. Тахана вай гулдалар бахьана Вахас шен нохчийн мотт воргерах, буьрзадерах хуудар. Шен луъучу агӀор керча а деш, хаза схьакховдий Муса лаьцна хӀума. Муса лаьцна хаза иза видео рядехь. Дика дешнаш эр дара, догӀуш долу дешнаш эр дара. Дика дош муьлха ду? ДогӀуш дерг. ДогӀуш доцу долу дош гена ца догӀу. Вахас билгал ма-даккхара, Муса суна вевза дукха хан ю. ХӀорш со хьалхара курсехь вара, хӀорш кхо шо хьалха соьл баьхкина бара. Цхьаьний общежитехь кхаа баттахь хан йоккхур хилла тхойшинна. Цхьана комнат чохь. Бакъдерг ган кӀезиг вара тхо, хӀунда аьлча сарралца хӀара шен гӀуллакхаш деш хуьлура, со а хуьлура сарахь. Цхьаьнакхетар нислора, буьйса а цу чохь яккхара. ТӀаккха студенташ бу, вовшах довзаре, гергарлой, оцу хенахь хилларг еха лар йолуш гергарло ду. Хада ца хедаш, дахарехь дӀакхехьна долу гергарло ду. Мусаца дерг сан иштта гергарло ду, хӀорш дешарца а, леларца а, гӀиллакхца а, массарна а масал долуш чекхбевлла нах бу хӀара Ваха а, Муса а, кхаьрца доьшуш мел хилларш бохург санна. Цу хенахь кхечу агӀор хуьлийла дан а дацара. ХӀунда аьлча вай Сибрехара цӀа даьхкина дукха хан яцара цӀа даьхкина. Массо а дешар тӀегӀерташ, Ӏилман тӀегӀерташ, ша деш хилчахь, дешна хилча, оьшуш хир ву-кх, къомана а пайде хир ву-кх. Уггаре хьалха шен чохь болчарна самукъаненан дешар бакъдерг дийцича. ХӀунда аьлча ден-ненан самукъадаккхар цул деза хӀума дан а дац дахарехь. Ден-ненан самукъадалар, хӀара Муса дикачу студенташна юкъахь уггар хьалхара могӀарехь вара. КхидӀа йолу дахар кхуьнан Ӏилманца доьзна ду. Лаккхара даржашкахь болх бина кхо университетехь вай. Проректор хилла, первый проректор хилла, завкафедрой хилла. Ӏилманций, хааршций дахар некъ бу кхуьнан. Делахь Ӏилманций, дахарций мила хир ву аьлла хаьттича, кхидолу хӀума оьшуш дерг хир ву я вац, суна схьахетарехь. Цу хенахь муххале а хир вацара Ӏилманций, дахарций кхин некъ, кхин хӀума оьшуш дерг вуй. Тахана а хуьлийла а дац. Ӏилма бохург хаарш дац. Хаарш хилла а ца Ӏа. Хаарш цхьа агӀо ю Ӏилман. Ӏилма бохург, со хӀокху гӀуллакхана реза а ву, хӀара гӀуллакх ас дӀакхехьа дезаш а ду, хӀокху гӀуллакх тӀехь со ледара хила а мегар дац, хӀокху гӀуллакх тӀехь ас масал гайта а деза, ас деш дерг къомана а, хӀокху Ӏилман агӀонна а пайде хила а деза, аьлла, и ойла еш волу стаг ву Муса шен дахарехь. Тхо а дуккха хӀокху шерашкахь цхьаьнакхетар а хилла тхан, уггар хьалха 2003-гӀа шарахь интеллектуальный гулам кхуллучу хенахь цхьаьний хилла ду тхо, цул тӀаьхьа цуьнан кхеташонехь 13-14 шарахь тхоьца цхьаьна веана а ву, делахь оцу юкъара аравелира хӀара. Оцу гуламера кхеташонера. И аравалар хӀун ду ца хууш, кхо хала ду шена, болх дукха бу шен, тӀаккха со лара ца ло, Бекхан, шу кест-кеста гуллуш ду, аша лелош болу болх чӀогӀа оьшуш болх бу, со ларалуш ца хилча, суна бӀера ца хета аьлла, аравелира. И аравалар бахьана суна тӀаьхьо девзар-кх. И муьлха хилла аьлча, кхеташонан декъашхочунна лауреат хила йиш яцара, дашо бух цунна ойла ян йиш яцара. Ара араваьлла кхо шо даьлча, хӀокхунах лауреат хиларх. ТӀаккха и мехала ю, кхин чӀагӀдеш, хӀокхо гайтар кхин. Авхадов Муса Рукманович, за многолетнюю плодотворную научно-педагогическую деятельность и огромный вклад в сохранение и развитие чеченского языка. Почётный знак. Довольно ещё. А я тебе что, говорил, Мадисла? ХӀара хьаэца Муса. ХӀара и сахьт ду хьуна дарсана программа. 40 шаре ваьлча стага болар боху. 60 шаре ваьлча вадар боху. Муса 65 шаре ваьлла, я вадар ца дахана, я болар ца дахана, хьекъале эшна а вац. А бохучу тӀе печать боху. Вовшахкхетар беркате дойла, бехк бе со хьехаваран мехкда волу цхьана кхеташонехь дара. Муса, 69 шо ваха, ваха жахтар бису. Муса 65 шо ду аьлча, ма вуьтур дара ас. 65 шо гур дац Муса, цхьа паспорт, цхьа гӀалатло маьсте вахана лахийра. ТӀаккха хӀокху яздина дала, дахарехь, Ӏилманехь мехала лар аьлла яздина, аса мехала шилар аьлла, иза юкъе шиъ тур дара. Делча уггара даккхийна шен къамеле хьагӀ дира. Уггар деза совгӀат хаза дина тоьшалла ду. Харц тоьшалла дан мегаш доций хаьа вайна. ТӀаккха дахарехь, Аллах мел вевзачун, суна-м хӀара. ТӀаккха мила ву хууш, со студент волчу хенахь дуьйна хиллехь а, хӀокхуьнца иштта цхьа Ӏитталарш долу, шу санна иттаннашкахь шераш дуьйцийла яц. Массара а вевзаш, дика дош аларца, дика лар, хаза лар, хаза тоьшалла ю хӀокхуьнан, Ӏилманехь хьо йитина лар, и аса йийца оьшуш, и массарна а хууш ду. 2006-гӀа шо дара моьтту суна, мехкдас хьалха хӀиттина долу декхарш сий, тӀаккха нохчийн мотт, дехьара, сехьара, диалект, кхидерг бохуш дуьйцучу хенахь цуьнан грамматический, литературный язъяр боху цхьаъ хила беза. ТӀаккха язъяр бакъонаш юкъара цхьаъ хила еза аьллачу хенахь, со сайн ца хуучу хӀуманца иза юкъа Ӏитталуш вара. ТӀаккха йоккха комисси яра, Муса иза юкъа а волуш. Хьан волу сехьавала? ХӀара культурный министр, заместитель Милкиев Рустам Умарович ву. ТӀаккха иза юкъахь боккха Ӏилманчаш хилча, Ӏилманчашца къийсадалар бохург дац, вахарца къийсамца со сан жинийн ма дац. Делахь хьо хьайн лакхара волчу мехкадена хьалха хӀитта везаш хилча, тӀаккха юкъадехкинарш халкъ юкъара, къоман юкъара хаттарш хилча, хьайна лур долчун хаттарна, хьайна и хир дуй хууш хилча, цуьнан жоп лоьху ахь. ТӀаккха со Ӏилманчашца ца хиларе терра, Ӏилман маттахь ца лоьху ас иза. ТӀаккха цхьа кхетар волчу кепара, сайна дӀаала хуур долчу кепара хаттарш лехар аса. ТӀаккха иза юкъахь сихниг вара, тӀаккха аз чӀогӀа дерг вара, кхидерг вара, кхиверг вара. ТӀаккха Муса со иза дехьа дуьхьал хиъна вара со хӀокхуьнан стол, еха стол яра иза. ТӀаккха со хӀокхуьнан цхьа хаза цецвалар сан муьлханиг дара хьуна аьлча, хӀокхуьнан олуш долу дош кӀеди долуш, тӀаккха дӀадуьйцуш долчу хӀуманна оьрсийн маттахь аьлча, компромисс лаха кийча вара-кх. ТӀаккха суна, со санна цхьа балха юкъерча волчунна йоккха, доккха маьӀна долуш хӀума карадо цунах. Делахь хӀара Ӏилманча а ма ву, хӀара тхан ден хенара, сол воккха а ма ву. ТӀаккха оьрсийн маттахь олуш интеллигенци олуш цхьа хӀума ду-кх вайн. Делахь ма хаза интеллигент ву хӀара Ӏилманча. ТӀаккха ма хаза олу кхо ша олуш дерг, тӀаккха ма собаре олу кхо, тӀаккха хӀокхо олуш дерг дуьхьал велавала дог догӀуш, тӀелаца дог догӀуш, ас дуьхьал волуш ма-аллара, дӀаала хуур долуш ма кхетаме олу кхо. Делахь суна Ӏемар дарий те, Ӏилманча-м хир вацара соьх. Иштта юкъадуьллуш долу хӀуманна сан ойла яра ас цунах. ТӀаккха хӀинца ма Муса институт чеченского языка бекханца йолу бозу хьакъ ма-дарра, дешара, Ӏилмана министерство чу йогӀуш йолу гуллавур цхьа белхаш беш ду. ТӀаккха муьлхха дӀааьллачу хӀуманна, тӀаккха дийр ду, кхетта хууш ду, олий, цхьа хаза жоп ло Мусас. ТӀаккха салам дала шега муха эр ду иза, вай гӀиллакхехь боху вай, нохчийн гӀиллакхехь, Ӏадатехь. Оха «Ассаламу Ӏалайкум» аьлла, оха салам дала эхь хӀоьттуьйтуш, оццул хаза гӀиллакх леладо Мусас, хӀунда аьлча де дика дойла, оха куьг кховдочу меттана, вайна охьа таьӀа, оха мара эккха дог доуьйтуш, иштта хаза гӀиллакх леладо Мусас. ТӀаккха Муса, хьо Дала дукха вахавойла, хьо Дала могуш лелавойла, тӀаккха хьо жима стаг ву тахана. Ас ма-аллара, 40 шаре ваьлча, болар галдолу ву элира ван, 40 шарал дехьа дитина со. Болар галдала, болар галдала йиш яц тхан. Тхайла хьалхара дӀавоьдуш йолу церг, тӀаккха оьрсийн маттахь аьлча, поколение. ХӀокхеран болар галдаьлла а долуш, галдаьлла а доцуш, тӀаьхьахӀоьттуш долу оха тхайн болар галдалийташ, аша лело хьийзина, аша хьабеана болу некъах жима эхь хӀиттам бу шуна, цундела Дала мукъ лахь болар галдаьлла гойтур дац оха шуна хьалха. ТӀаккха шуна галдаьлча, и галдаьлла а цкъа дага а дойтур дац Дала мукъ лахь. Суна Мусах хаза тешалла дита лаьа йогӀу. ТӀаккха тахана студенташ шен, имам ШафиӀис боху, хьан Ӏилма ахь Ӏамийна тептарш дац хьуна боху, Ӏилма хьуна пайда беш болу, пайде долу хьан хаарш ду хьуна боху. ТӀаккха Мусан хаарш пайде долуш тахана, хӀокхуьнан хилла студенташ, хӀара ша хилла ца Ӏаш, тӀаккха ша дика студент хилла, пайда хилла ца Ӏаш, Муса болу дика хилла студенташ бу шуна тахана пайде массо а метте вайна хаа. Хьо дукха шерашкахь тӀе ваха а войла, могуш волуш тахана санна, тхуна дукха а везаш, тӀаккха хьайх ала долуш долу хаза дош, довха дош, тӀаккха эсаре даьлла, совдала а бехке хӀума доцуш, Дала хьайх лелочух воккхаве войла хьо, тхо даккхий дуьхьал хьайх. Дала могуш лелавойла, тӀаккха хӀокху Мусана цхьа шераш кхаьчча, цхьа совгӀат деш Ӏадат ду вай, тхан совгӀат хӀокху чу кхайкхор дац оха. ТӀаккха тхан совгӀат кхечахьа лелор ду оха, тхан ду цхьацца гергарлонаш, тӀаккха жимма хӀокху Ӏилманчу дукха гулбеллачу халкъал тхуна цунна ца хууш долчарна. ТӀаккха Дала дехьа беркате йойла, Муса, могуш лелавойла хьо кхин цкъа. Дукха веза тхуна хьо, Дела. Муса, ваха, Муса, сагатта. Массарна хууш ду. Адам шех цхьа пайда а болуьйтуш, шена, шен доьзална, юьртахошна, халкъана, махкана ца хилча, маьӀна дац дуьнен чу вахар. И ша дикар дӀаделла ву, массарна хууш ду. Делахь ас дозалла деш дерг кхин цхьа хӀума а ду, тхо шиъ цхьаьна юьртара а ву, гергара а ву, юккъехь дайшкара, наношкара гергарло хилла. Оццул ас дозалла до, иштта суна уллера стаг хӀокху махкана вовза а веш, веза а веш, пайдане а хилла, дуьнен чу зама яьккхина волу дела. Дела реза хуьлда хьуна, Дала могуш, маьрша а войла хьо, ницкъ лойла хьуна, иштта оцу вайн маттехь, оцу Ӏилманехь пайданаш бан тӀейогӀу заманна. Амин. Иштта ас шуна совгӀат дийр ду, гӀаролеш бохуш, иллица. Стигала вало юьтуш къаналла, лууш сайна цаьрца тӀема велла, ваха оьхуш генна жималла. Лууш сайна цаьрца тӀема велла, ваха оьхуш генна жималла. МаргӀореш аш сома вига тесна, вига шайца генна паналла. Цигахь мерза безам бу ца тесна, кхойкху цигахь соьга жималла. Цигахь мерза безам бу ца тесна, кхойкху цигахь соьга жималла. Ассаламу Ӏалайкум. Де дика дойла массеран, марша дойла. Вуно хазахета, кху чохь вай вовшахкхетта цхьаьна шун гича хазахета, Бекхан, марша дойла шо, Исмаил, марша дойла, Руслан, ша верг вайн, ша верг везарг, вевзарг аьлла вовшахкхетта. Дела реза хуьлда вовшахкхетарна. Муса дукха хан дуьйна дӀа нахана Ӏилманчу юкъахь гӀараваьлла Ӏилманча ву, тӀаккха культурехь дукха дакъа лаьцна стаг ву. ТӀаккха хӀинца культурица гергарло долуш, тхоьца цхьаьна оха аьлла долу хӀуманна тӀехь цкъа а ца олуш, тхуна юххехь вовш ву, цунна баркалла олуш, тхоьгара цхьа совгӀат дахьаш даьккхина, тӀаккха министр ван йиш ца хилла, хӀинццехь дукха хан йоцуш паччахь волчохь, мехкда волчохь вовшахкхетчахь, цхьа иштта тӀедехкина декхарш долун дела, иштта вай вовшийн девзаш долун дела, со векал винера, иштта виста а хуьлуш, тхуна долуш долу совгӀат дӀа а кховдош министерстве ван. Иштта тхоьгара совгӀат ду хьуна, хьан ял саций? Де, дел приказ. Приказ Министерства культуры Чеченской Республики о награждении нагрудным знаком Министерства культуры Чеченской Республики за выдающийся вклад в области исследования и сохранения чеченского языка. И в связи с 75-летним юбилеем приказываю наградить нагрудным знаком Министерства культуры Чеченской Республики за развитие культуры Авхадова Мусу Рухмановича, доктора исторических наук, директора Института чеченского языка, министр Ибрагимов. Дела реза хуьлда дош даларна. Хьава, хьуна гуш ду хӀара, цхьа протоколца хӀума иштта хьалхе йоккхуш Ӏаш ду, хьо йицъелла Ӏаш дац. Хьо хӀайкал санна дӀайиллина яра вай. ХӀинца хьуна дош ду, хӀара Хьава, тхан коллега а ю, нохчийн зударшна юкъахь хьалхара доктор наук, профессор, цӀера йоккхачу атагӀара а йолуш, хьалха шотой атагӀа олуш хилла цунах. Вайн накъост ю. Ша могуш йоццушехь, Муса хьурматана соцастпан дӀагӀо элира. Хьо гичи тоьаш ду элира. Делахь ша йист хир яра. Передача яра Муса Рухмановича цӀахь, балхахь, кхунах лаьцна къамелаш деш дукха нах бара. ТӀаккха суна цу чохь дагах кхеттарг, Яхийта, кхуьнан йишас Яхийтас элира: ас массо а дийнахь Далла хастам бо, Дала сайна и ваша валарна аьлла. ТӀаккха массо а йиша кхетар йолуш, цхьа дагах элира цо, и цхьа суна цхьа дагах чекхделира и дешнаш. Яхийта, хьо санна Муса Рухмановичах даккхий тхо а ду хьуна. ТӀаккха юха институт языкознания яьхна-кх оха массара, Защевич Бекхан Успенча, Муса Рухмановича, аса, цигахьа цхьацца хаттар бу вай, цига доьлхура-кх, тхо а доьлхура, вайца балхахь болу Ӏилманчаш белхара. ТӀаккха цу чохь Исаев бохуш цӀе йицъелла суна, Муса Рукманович, цуьнан Ӏилманча вара, дукха чӀогӀа воккха Ӏилманча вара. Шега цхьа хаттар дина тхо кхузара дахча, цо олура: «У вас же там Обхадов есть, зачем вы сюда приезжаете? Зачем тратитесь на дорогу?» олий, цхьа хаза олура цо. ТӀаккха юха хаийра Берсаковна бохуш университетехь французский мотт хьоьхуш яра вай Ӏилманча. Оцо дуьйцура, ша кест-кеста Франци яхар нислора шен, цига Парижехь, церан публичный библиотекехь стенд учёных Советского Союза аьлла, церан шайн маттахь дӀатоьхна дуккха монографиш, дӀахӀиттийна монографиш ю. Цу монографиш юкъахь вай Ӏилманча, вай махкара Ӏилманча, церан монографиш ю, Муса Рукмановичниш ю цу чохь, цу юкъахь, олура цо аьлча бен, суна и хаа ца хиънера, Муса Рукманович дуьнен чохь вевзаш ву ала гӀерташ боху ас. ТӀаккха юха Муса Рукманович, да, кхин цкъа а цхьа цомгуш ма хилийла, вайн ковид йолчу хенахь цхьа чӀогӀа цомгуш хилира кхара вай массо а. ТӀаккха юха сан дешича кӀант вара оцу ковид-центрехь болх беш. Цо хӀокхунна гӀоле хилча, массара а доӀанаш де, Муса Рукманович иштта тӀаьхьара денош ду бохуш, дуьнен чохь хан хилар. ХӀара висира, юха цо хӀара кхунна гӀоле хилча, соьга телефон тоьхна, элира: «Хьава, Обхадов бохург мила ву шу оцу балха тӀехь?» Ас бах: «ХӀунда?» бахахь. «Валлахь-биллахь, цо цигахь яьккхинчу оцу ханна Москвара, ва клиникашкара, ва кху махкара, шена вевзаш ву мел бохуш волу лоьро шайга телефон сатохуш, как там Обхадов, вы за Обхадовым смотрите, что Обхадову нужно бохуш. Ма чӀогӀа гӀайгӀа йора цара цуьнан бохуша». Цо и аьлча а, иза дагахь лаьттира суна, дагахь сецира суна. ТӀаккха юха вай нохчийн къонахий буй, уьш яхь йолуш дукха къонахий бу вай. ПохӀма долуш дукха къонахий бу вай. Хаза дукха къонахий бу вай. Ийман долуш дукха къонахий бу вай. КӀеда-мерза дукха къонахий бу вай. И шадерг цхьаьна кхетча, Муса Рукманович хилла-кх цунах. Иштта, ахь и хан, йоккхуш йолу хан, да, кхин оццул йоккхийла ахь иза могуш волуш. Ахь и йоккхуш йолу хан хаза яьккхина дела, оьзда яьккхина дела, хьо тхайца хаза кӀеда-мерза чекхволуш волу дела. ХӀокху тхайн кхаа-еа университетехь мел йолу йоӀал уггар хаза йоӀ совгӀатана елира оха хьуна. Разийта ю и со кхуза чохь ю. Оцу разийтица, оцу яхийтица хӀара шайн да декъала веана, и исбаьхьа кӀант Адам ву шен йиша а ялош. Дала оцу ницкъ кхоьллинчу Далахьа, ци вовшийн вон ца гуш, Адам, гайтан шаьш, хьо дика а вари. Айдакх яхаш, везан Дела. Иштта Дала и хаза доьзал, Дала и, хьаюна хӀокхуза, хьаюна. Иштта тӀаьхье юкъа вай хьалхарчу Дала дукха даха долуш, гендармой, зудбераш, кӀентий бу. Муса Рукманович, айхьа дуьнен чохь мел дина хӀума Дала хьайна цхьа дикачу хӀуманца дуьхьал доккхийла хьуна, Дала ца даккха йиш яц. Айхьа оцу тхан студенташна, вай студенташна мел дина хаарш, айхьа царна мел Ӏамийна гӀиллакх, айхьа царна мел Ӏамийна оьздангалла, оцуьнца Дала бекхам бойла хьуна. Мусанах аьлла долу дош Хьавас вай массара а къобалдо. Бекхан, ахь аьлларг, дагара аьлла ду, вай массара аьлларг, хӀинца хӀокху доьзална обращение яр ю-кх вай оьрсийн маттахь аьлча. Хьайн шайн дегара, шайн дайшкара хьайогӀу дашо силсила юй, духовная цепь. И силалица дӀалело Дала хьуьнар а лойла шуна, могашалла а лойла шуна, тавфикъ а лойла шуна, успех а лойла. Дала Ӏалашдойла. Мусах дика дешнаш кху чохь дуккха аьлла, ас доцца аьлча цхьа хӀума эр дара, хвалить не собираюсь. Тхо девзачу хенахь Советский Союз олуш цхьа пачхьалкх яра. Оцу Совет пачхьалкхан законаш чӀогӀа буьрса дара. Делахь а, мел жима хуьлу, воккха хуьлу и стаг, бер хуьлу, студент хуьлу шена тӀеваханчу хенахь, и законаш меллаша дӀа а доттий, эцца хьалаайина дӀавахана волуш волу Хож-БахӀалдис ма-аллара, оцу стагаца компромисс карайой. Оцу гӀуллакх кхочушдой, и стаг новкъа а воккхий бен дӀавахана стаг вац. Муса, Дала доьналла лойла хьуна, Дала могушалла лойла хьуна. КхидӀа а и дӀакхехьа. Дала аьтто бойла. Дела реза хуьлда, Муса. ХӀара доктор биологических наук ву. ТӀаккха иттаннашкахь Ӏилманчаш кхиийна а вуй. Хазне санна тхан академехь къахьоьгуш, цхьа нур ду, Ӏилман нур, хьо а Дала дукха вахавойла, хьан Дала сий дойла. ХӀара Сайд-Ахьмад Удиев хьан ву сан. ХӀара тхан доттагӀа ву. ХӀара тӀаьхьалонан полковник ву хӀара. Ма-дарра дийцича, хӀорш цецбовла там бу. ТӀаккха министр внутренних дел декхарш кхочушдеш лелла а ву. ХӀинца чӀогӀа хӀара, оха хьалаьцна хӀара Ӏилман бюст. Тхуна и хьалаьцна, тхуна гӀо деш а ву, тхо дӀадуьгуш, схьадуьгуш, иштта олуш ву. Доцца аьлча, тхан накъост ву. Хьо а вистхилча бахьа дац. Со армера цӀа веара, 70-м году, хӀорш бухахь доьшуш бара. Бекхан, цу хенахь хьавеара Бекхан. Иштта дуьйхи де, хӀетте а цхьана гергарло лелош ду. Вовшах довлуш дац, бакъдерг хӀинца. Диканехь ца хилахь, вонехь хуьлуш ду вовшах. Суна хӀинца оцу институтехь айса яьккхина факультет эр яьккхина моьттуш ву со дуьйна. Цундела яьккхина дӀаваьлча, хӀунда со нохчийн мотт хаа хаийта аьлла, хӀинца суна дуьйхи. ХӀокхуьнан перевод йойту аса дуьйхи, ахьа аьлларг хӀун дара олий. Муса, Делан Къуръан даггара ма боху аса иза дуй. ЧӀогӀа дуьйхи, нахана везаш, нах безаш стаг ву. Маца дуьххьара вовшахкхетта шино цхьаммо элира боху дуьйхи, ма чӀогӀа ца веза суна аьлла. ХӀунда ца веза аьлла? Делан Къуръан ца веза, тӀаьхьа хьо суна ца веза аьлла. Суна хьо ца веза аьлла. Оцу лелийна шех бӀаьрг бу дитар болуш стаг вац Муса. Аша хӀокхо лелийнарг, хӀокхо нахана дина гӀуллакх аша дукха дийца. Хьуьлла тӀехьа Ӏаш болу и кегийнаш гой хьуна? И ду доккха совгӀат. Бекхана ма бахара, не всё потеряно ещё. Муса, цу веза хинна волчу Дала, тӀаьхьа йоккхуш йолу хан дуй. Оцу арабаьккхинчу некъа чекхвала Дала могушалла а, доьналла а, хьуьнар а лойла хьуна, веза сийлахь Дела. Дала сий дойла хьуна. Нахана везаш, наха лоруш стаг ву хьо дуьйхи, Дала мукъалахь иштта чекхвер ву. Дала декъал войла. Муса, в 57-м году Сибрех цӀе даьккхича ца волуш, пхи-ялх шо дара сан. Суна Казахстан дага ца йогӀу, но поезда хьадогӀуш, кӀирнах са а оьшуш, къам ца дохуш, и сурт дагахь лаьцна суна, цигара дуьйна дӀадоьлла. Тхо школе дахча, третья школа, на Комсомольской улице. Дас тхо гулдина, олура, са Ӏамарбек, хьажал бераш. Шуьца цхьаьний классехь доьшуш дукха къаьмнийн бераш хилла ду. Царна хьалха вайн йоӀарш ма хӀиттийлаш. Дешар дика дешалаш. Ӏовдал нохчий ма бахийталаш вайн учителеш, олура тхан дас. У, тӀаккха готтур, чулацаме ма дарий, даг чу деши тхан са Ӏамарбек, массо а библиотекашка. Вай гайдар яккхий дӀа а язделла, и цхьа Ӏилма лоьхуш лелира тхан, дӀа бахьанаш лелош. Вот, дика хьуна, хӀокху деза шуза вовхах, суна луур дара. Интеллигент бохург, яхь-сий санна вай нохчаша лоруьйту. ХӀунда аьлча вай де, е агӀор хӀокху дуьнен чохь маьрша нах ду, дӀасадаха, садаха, дӀасадаха. Цигахь нохчи аьлча, дош делча, Ӏилманца я иллица сий хьаладаккха лелийта хууш Дала мукъалахь. Дуьххьарлера илли хастам шуна, нах. АлхьамдулиллахӀ, вай дех дуьхьа кхоьхьуш ду, вукху кхоьхьуш ду, болх беш ду, аша Ӏилманца, оха иллица. Дала и къам, и халкъ доцуш ма дитуьйла тхо. Служим народу! Цхьаъ чекхдели, Муса. Аса кхуза къастийна кхо илли ду. Со дукха меха къинтӀера долу, тӀаьхьа-тӀаьхьа дог дуттуш ду, ала дукха къаьхьа хилла. Мне позавчера тоже 71 исполнилось. Оказывается, паспорт хьалаьцча ца хилла со, 2008. Байташкахь болу чулацам, чулацам ас дукха къахьегна, и ноташ язъеш, и партитураш язъеш. Ас дешне кхоччуш мукъа боху ас суна олий, хийла дерриг хьехадина ас. И иллеш суна схьахетарехь, Дала цхьа маликаш хиларна хьакхадош стих на ноте я записываю, диц ца далийта. Царах цхьаъ ду, цуьнан цӀе «Сийлаллех» аьлла ду. Сий, яхь хьо йолуш ю Дала мукъалахь, цунах хьо дохко ца волуш, ирсе бахьана лору. «Сийлаллех». Леш ош ду, Бог любит троицу. Муса, хӀара сайн совгӀатийн барам берзалш хӀара иллица ца аьлча, со Ӏамал вацара. Нах со бехк бадар бара. Кху иллица аша вай шуьца аса дина доӀа ду. Деле вай мохк боьхуш. Вай делха йиш яцара, зударшна олуш, ирс шу делха йиш яцара, ша. Тхан делха йиш яцара. Иза Дом печати хьалха Руслан Саид, писатель, ца гути бохуш. Цу гонах бен цкъа Хату Абдулхамид дисо цигахь. Иштта вай цхьа реквием яккха везара боху ас, Хьамид. ХӀара ирс хьал ду. Кхин хӀара вайна тӀе ца доӀуьйтуш, Деле цхьа назм кхолладора со. Со воккха болу вацахь, суна цхьа байташ вон аьлла. Ма дика дагадеана, цхьа чекх даьлла, шен просто байташ яра. И байташ ас чу а лелла, шен Первомайская юханчохь, йогуш, шайга пенин бохуьйту, ас меттахь. Дела гӀо дехьа суна хӀокху байтан дика мукъам кхолладала, доӀа дина, ах сахьт дале суна Дала и хьабелчох хета суна, суна иштта хета хеза. Сиха киношка дӀаязйина, цхьа масийтта хан яьлча, и юкъадаьккхира. И илли схьахетарехь дукха нахана даг чу дижира. Эс илли царна, цунах реквием олу аса. И илли вай цу хенахь вай хиллачу халонна, вай къоман кхоьллина гимн ду иза. Кхин цкъа а и бала ца бохуш, даимана хазачу меттехь, иштта Муса сайн юбилейхь гуллуш, самукъанехь гуллойла веза Дела. Дала вай мохк бахбойла иза. Дала вай мохк ларбойла, вай лардойла, вай гӀиллакх, вай Ӏадат, вай дин. Дала гӀалашвойла, Дела реза хуьлда. Муса коьрта хьо могуш а, маьрша а дуккха а вахавойла, къегахойла. Муса вуй-м хаьара тхуна дона, суна делахь дахарехь вевзина дукха хан яц Муса. Муса Рухманович, но Министерство образования отрасли юкъаваьлча бен вевзина а вац, ши-кхо шо бен дац делахь, цунна довзар цхьа шуьйра хилла-кх тхуна. Иза организацехь дӀакхоьхьуш болх общественный началах, тхайн профсоюз декъашхошна Ӏилма дӀахьехош через профсоюзные кружки гӀуллакх духовно-нравственного воспитания работников в сфере образования. ТӀаккха вай мехкан да дӀадахана шо нохчийн меттан кхайкхам дара. ТӀаккха Муса тхан отрасль юкъаваьлча сразу дагадеара, Муса дера кхайкха веза вай, и кружокаш руководителаш бац, царна хьехам бу аьлла. Иштта Ӏалашо яра, дуьххьара Муса иштта веана вара. Иштта ма аллара дона, массо а соьлан хьалхара аьлла, ваша махкошка амин олу ас, гӀиллакх беза дагара нахана хьалха лелар иштта. Оьрсийн меттан деш, держаться деш, хӀоранна цхьатерра дона, цунах тидо хилла суна, муха-муха хӀокхунна цхьаъ вистхуьлуш, вукхунна кхеча вистхуьлуш вац иза, сан дахарехь суна гуш цхьатерра нахаца массаьрца иза оьзда вистхуьлуш чекхволуш ву. ТӀаккха генара дуьйцу аса, дерза ду сайн къамел. ХӀун хили, тхуна тунах хазна сан пайда хилла. Цо бина хьехамах оьрсийн меттан дерриш мы разработали тематики для профсоюзных кружков. И целый год наши активисты работали и обучали актив именно нохчийн мотт бовзийта, цунна дозалла тӀаккха. Цунна трудеш эр ду-кх вай дона, уьш цунах бахьана дина тематика йира оха дона. Тхуна цунах хазнех санна, хӀинца Ӏилманча ву-кх, тхуна и Ӏилма дона пайден дели. И тахана решением президиума мы постановили за внесённый вклад в систему обучения профсоюзных работников, профсоюзного актива наградить Авхадова Мусу Рухмановича почётным званием «Почётный работник профсоюза». Вот я сейчас вам Вайгара хӀара молла Висаитов дагахь, Герой Советского Союза, хьалхара вогӀуш, шайх 11 эвла хьа а ваьлла, цуьнан нуц ван дӀасадаьккхина хьеха ма ди. Дукха а вахавойла. Ткъа кхин цхьа хӀума ду, хӀара тайпана чунгар ву. ХӀара вахавойла. 40, мелхо, 57 лет назад. Хиллиг ву, кхийса вацара. Цу хенахь вайна Муса вуйш, тӀаккха суна хӀун ала дара аьлча, оцу чохь цуьнан цӀе йоккхуш, мел дина долу къамел дуй, кхетам дуй, Дела реза хуьлда шуна. Дела реза хуьлда, Дала шен дуьхьа лорийла. ХӀара цхьана дашца аьлча, дика кӀант вара. Дика кӀант. Дика кӀант боху цуьнан маьӀна ду, кӀорге ду, собар ду хӀинца, гӀиллакх ду, оьздангалла ю, комаьршалла ю. Цкъа а гӀийлачун кхо ца деш, вистхуьлуш, сацалуш вац, даиман къахьоьгуш ву. ХӀара шен мохк безаш, шен къам безаш, вуьззина къонах ву. Яхь йолуш. Дела реза хуьлда. ХӀокхуьнан дена, нанна Дала декъал бойла уьш. ХӀара сан кӀант кхиор. ХӀара махка, хӀокху махкана лехкам болуш кӀант ву, чохь дуккха а веза-веза суна, Масала, 67 года дарий вай дешна? Дара, 67. Цхьана группехь, цхьана лелла ду тхо, Ӏилманийн цхьана догӀун ду. ХӀокхо хаза нехан санна чӀогӀа шен гондахь мел болчарна хьехам бора, кхетам бора. ХӀинца сайн цхьа хӀума нисделча, уггар хьалха Мусага телефон туьллу аса. ХӀара хьийзаво. Ас мел беш болу болх бен хӀокхунна хууш бу. Дела реза хуьлда, Муса, Дала дукха войла. Хьо махкана оьшуш ву хьуна. ТӀаьхьа беркате йойла. Вай, тхьавола цхьа дош ала. Вежарий, йижарий, тахана вай дош олуш, лоруш, хаза къамел деш, вуьйцуш верг дуьйна вайн ваша ву, вайн доттагӀа ву, вайн накъост ву, вайн куьйгалхо ву, вайн Ӏилманча ву, Авхадов Муса. Кхунах лаьцна дуьйна дукха дийца а дийца, хаза а дийца, боккха чулацам болуш а дийца, хьекъалехь, кхетамехь ду мел аьлла. Кхин сов ала а, дийца а дуьйна, ницкъ кхочур бац дуьйна, сан а кхочур бац. Кхечерий а дуьйна, кхечерийн кхачам бар. Муса дуьйна ша тайпа стаг ву, вай къоман ша тайпа стаг ву. ХӀара санна берш дуьйна дукха а бац. ХӀинца дӀабаханарш дуьйна, вай къаста а къаьстина, дӀабахана дуьйна, баккхий Ӏилманчаш дуьйна хилла. ХӀун олу цунах, старшее поколение олу, ас церан даимна а дуьйна тидам бина, ойла йина, цара лелочунна дуьйна. Цара бина болчу Ӏилман дуьйна, белхаш дуьйна, деш, анализ йина, еш ву. Вагапов Якъуб дӀаваьлла, Эсхаджиев дӀавахана, Тимаев Ваха дӀавахана, Яндаров Андарбек дӀавахана, ас Хасбулатов дуьйна дӀакхелхина ши, Асланбек дуьйна дӀаваьлла, Русланбек, Катичакаев вообще патриарх дуьйна вара вайн дуьйна, филология дуьйна. Какаев Хьамзат вара дуьйна, Какаев Жабраил вара, массане бара уьш, мел дукха бара уьш дуьйна. Церан белхаш дуьйна, ша берш аьлча санна дуьйна, суна хууш бу уьш. Я их много раз читал, анализировал, взвешивал. Вот хӀинца сан тӀекхуьуш берш, хӀинца МусагӀар бу, со санна берш бу, эца Ӏаш волу дуьйна, сан накъостий уьш бу, это следующее поколение. Тхуна тӀаьхьа вогӀуш мила ву техьа дуьйна? Кто за нами идёт дуьйна? Для нас, для меня это большой вопрос. Суна уггар дукха коьрта хаттар ду сайн дахарехь дуьйна. Мила ву техьа? Цара лелийнарг дӀакхехьа мила ву техьа тахана дуьйна? Хьакхоьхьур ду техьа и хӀума да, и герз хьалелор ду техьа, хӀокхо вахас йистел дуьйна, шаьлта дуьйна, хьаьнгахь хир ю техьа дуьйна? Муха ластор ю техьа? Ласто хуур дуй техьа? Шена дуьйна законаш ма ду оцу хӀуманна. Иштта хӀума ду, Муса дуьйна куьйгаллехь дуьйна балха хилла вайн дуьйна. Первый проректор хилла, заведующий кафедрой хилла, хӀинца директор института ву, йоккхачу институт министерства дуьйна, кӀелахь ялахь дуьйна. Академехь ву, член-кор ву Академии наук. Муса дуьйна сахьесапехь, туххурехьа Российской академии наук хила везаш стаг вара. Уьш ша дуьйна, цига кхочуш берш дуьйна, атта ца кхочуш. Накъостал а бина, дӀататта дуьйна нах хила беза дуьйна. Куьйгаллехь берш хила беза, Ӏедалехь берш хила беза. Мила ву вайн дуьйна? ХӀара ву. Къобалдой вай до, хӀара дуьйна, хьалататтор вай олуш хила дезаш ду хӀума дуьйна. Иштта ца хилахь, цхьана тайпа а гӀуллакх хир дац. Дуьне мел ду, девлла лелаш ду вай. Со а кхаьчча, цхьацца дукхачу метте ца кхаьчча, цхьацца меттигашка кхаьчча со. Конгрессашкахь хилла, симпозиумашкахь хилла. Кхузахь йо вай и конгресс, симпозиумаш. Мусас дуьйна, дукха йоццуш, масех шо хьалха йина йолу дуьйна, ши дуьйна форум, уьш дуьйна международного уровня, всероссийского уровня ю ала мегар долу форумаш. Масала, схьаоьцур вай дуьйна, схьавеана волу дуьйна, Алпатов бохуш академик вара. Алпатов. А суна Алпатов со жима волчу дийнахь вевзаш ву, ну, визуально вевзаш ву, юьхь-сибат вевза суна, заведует, «Ориент» олуш цхьа журнал дара, востоковедение. Цуьнан главный редактор вара иза. «Центральная Азия и Африка» олу журнала цуьнан редактор вара и Алпатов. И академик, он уже 90 шо метте-метте дара цунна. Кху вай махка а веана, хӀара лара а лоруш, кхуьнан сий а деш, шеца институт языкознания вай Дашириев балхахь хилла волу замдиректор по науке хилла, и уьш бахкош хьа а веана, дакъа а лаьцна, выступить а дина, ша оьзан Ӏантий а вахана, ша валла хьалха цига хьажа а хьаьжна, махке бӀаьрг дӀавахана. Академик. Суна дага ца догӀу, я помню, в своё время Нарочницкий академик приезжал вот в нашу республику. Кхин суна дага ца догӀуш. ХӀара Алпатов. Цигахь хӀокхун докладаш ладоьгӀчий, кхуьнан доклады о государственной политике в области языков, национальных языков. И его исследования, касающиеся социолингвистики, Дашириев большую фундаментальную работу о социолингвистике написал. А хӀокхо язбина болх языковая политика на Северном Кавказе, Чеченской Республике и в целом России не уступает этой работе. Более того, цул совнах хӀун ду, цул совнах дера ду, хӀара Ӏилманча ву, настоящий исследователь, ведущий поиск в своём направлении. ХӀокхо варит, берит, ву хаьа суна, кандидат наук кхиийна. Но это что такое? 17 кандидатов наук. А в своё время Виноградов, олура вай, 15 кандидат наук вара, цунна великий учёный бохуш вуьйцуш вара. И хӀун ду? А вайначара уьш 20 а вина, 25 винарш бу, а вайнаш тап аьлла, и хьагӀ а ца даш, дӀаӀеш. Ну, надо ж говорить, ала ма дезий, и хӀуманаш. ХӀунда йистеш ду уьш? Академехь ву, хӀокхуьнан шен программа ю Академия наук болх беш Муса. Муса шегара гӀиллакх доккхур доцуш, яхь йолуш, тӀоккха аьлла, шен къоман муьтӀахь волуш, оьккхур волуш ву за честь своего народа. Дала тӀе беркате йойла Муса, Дала дукха вахойла, хьо тхуна веза хьуна, оха хьо лору хьуна. ХӀара вай сан маттера дукха хӀума дӀадаьккхи а. Узен олуш цхьа дош ду-кх иза, Ӏилманчаша и кабардинский, тюркский ду олу, аса и нохчийн дош ду боху. Оригинальность яц боху, сайн статья чекх ца йолуьйту кхара. Оьзда бохург аз да. И бохург попроще деш да. ГӀазкхийн маттахь аьлча, обладающий правом голоса. ТӀаккха хӀара Муса нахана юкъахь, Ӏилманехь оьзда стаг ву, деш да ву, деш бакъо йолу стаг ву. И аьлла аса. ТӀаккха хӀинца вай Ӏилма, вай научный школаш кӀезиг ю вай. Тахана чемпионар вай ду, сайн тайпана хиларна хас бу аса, кхуьнан 25-24 кандидат, ну, 17 кандидат наук, доктор наук волуш хӀара ву. То есть научный школа боху хӀума дуй вай ледарло. ХӀара Ӏилман да ву. ТӀаккха хӀара вай, Дишириев хьагӀуш вал хьалхавели, хӀокхо Дишириев ша ученик ву ца боху, Дишириев в советском языкознании новую область, новое направление социальной лингвистики юкъаяьккхина стаг ву. А кхо дӀакхоьхьуш берг и социальная лингвистика, и болх хьа а эцна, цуьнан гӀуллакх чекхдаьккхина бу. Чекхдаьккхина бу аьлча, и дӀакхоьхьург ву, и нахана юкъа даржош верг ву. ТӀаккха кхунна Ӏилман да ву ала йиш ю. Деш да ву, деш бакъо йолуш, гӀиллакх ца, гӀуллакх ца ву, Ӏилман да ву ала йиш ю. ТӀаккха, Бекхан, хьо хӀокху чохь волчуьра хьахӀотталуш цхьа хӀума ду. Дишириевий, Яндаров Халид. И Халид хьан ву? Яндаров первый профессор нохча. 36-го годехьа профессор чеченского языка аьлла цӀе тиллина цо. Дишириев первый доктор филологических наук. Иза где-то 36-й делахь, 38-й делахь ду. И Дишириев из гражданского цхьаъ-шиъ бен Сибрех ца вогӀуш витина вац. и дишаре академик Мишеряков сара вайна оьшуш ву аьлла, а Сибрех ца гӀоттуш витина ву. ТӀаккха и мел дика велахь, и цуьнан гӀуллакх дӀакхехьа, тӀаьхье ца хилахь, нах ца хилахь, иза цӀе йовлла дина, цо Мусас, цо лелийна, цо арабаьккхина некъ ба ца байтина. ХӀокхуьнан основное направление социальная лингвистика ю, хьан белхаш кхаьччи. ТӀаккха цхьа ши шо хьалха оцу Яндаров Халиди, Ашаев Халиди, Дишириев цӀарах тиллина улица бу яхьа, ши где-то на окраине Старопромысловском. Ашаев Халид цӀарах тиллина урок ма карий суна, Джамалханов Зайнди цуьнан улле. ТӀаккха оцу нехан дарж лаьрра, царна вай йитина след юй? Лар, и лаьрра, тӀаккха хӀокху Мусана тӀе а диллина, шуьга кховдора. Оцу шина тӀега, оцу шина Ӏилманчийн цӀераха, церан ураме цӀе тиллина, хӀокхара-м, хӀокху Ӏилманчаша-м, филолог, лингвисташа-м дишириевский чтениш йина, масийттаза йина, и-м дика гӀуллакх ду и цхьа цуьнан цӀарца. ТӀаккха хӀинца вай буьйцург Муса велахь, хӀокху Ӏелиний, Дала декъал войла, Хатуев Ӏабдулхьамидан тома хӀума ала лаьара суна. 17-гӀа шарахь Гуьржера нохчаша шайн гӀуллакх мелла тишделла ду, шайн юьхь айа, цӀе айа, даккхахьара шу аьлла, тхо исс стаг Гуьржех дахара тхо. Писательш, учёный, общественный деятельш. Юха хӀинца лаьмнаш юкъахь ю и меттиг, и гулделла меттиг, оцу Дуиси уллехь. Юй, тӀаккха оцу сцени тӀехь зурман иллиш олу, зурманиш олу. Юха цхьа йоккха цхьа йоӀ яра. Цо и сан бусалба нохчича ву аьлла, оцу цхьа цӀена аз дара цуьнан. И лекхача, вай хӀета-вете гӀовгӀанца, гӀаранца вай ма дац, тӀаккха гуьржий иштта цецнах ма бу. И йоӀ яллалц тийналла яра кхунна оцу меттехь, хӀунда аьлча Ӏабдулхьамидан дош яздар, цхьана наха ша Ӏамийна ду, хьайца, хьайн ден кӀант волу дела, хьайца похӀма дала, ахьа и илли даьккхина, и диканиг дечунна дика цӀе яккха еза аьлла хета. ХӀара Муса вайна беркате стаг ву, нахана аьхна стаг ву, аша ма-баххара. Дала Ӏумар яхйойла. Ахь деш дерг вайна хууш ду, Дала мукъалахь. Хьайн керахь дерг, хьайн долуш дерг, хьо деш ву тӀаккха. КхидӀа иштта цхьа цӀе йоккхуш болу нах бац, иштта вай хьалха дина къахьоьгуш болу нах бац. Иштта цхьа жимма ӀиндагӀера малхе баха, хӀума хьалхалечу гуттар а дика хир ду. Дера сан. Де дика хуьлда массеран салам, марша догӀийла, цкъа дуьххьара, со векал вина баркаллин дош эр дара ас. СовгӀат до Кадыров Ӏабдулхьамидан Ахьмад-Хьаьжин цӀарах йолчу Нохчийн пачхьалкхан университетан юккъерчу меттаӀилманан кафедрин профессорна Авхадов Лукъманан Мусана. Ӏилманехь лаккхара говзалла гайтарна а, 75 шо кхачарца а. Лараме Лукъманан Муса, Дала могуш-маьрша, тахана санна, нохчийн къомана а, махкана а пайде волуш, дуккха а шерашкахь вахавойла хьо. Нохчийн пачхьалкхан университетан ректор Саидов Заурбек. Эццахь хиъна Ӏаш массаьрга ладоьгӀуш, хӀора дош аьлла ван ма ваьллина, ванах, ас ала хӀун эр ду те? Массо а хаза дош уьш аьлла бовла ма бевлла аьлла виснера со делахь. Иза ойла еш хиъна Ӏаш ву со, муьлхха ахь хаза дош аьлчи и догӀуш ду-кх вай тахана Мусана. Дала декъалвойла, Дала дукха вахавойла, ирс, аьтто вай жима хьалхо дийцира, шаьлта дӀахьакхуьйхьур ду те бохуш. И шаьлта оха деана, кхидӀа дӀакхаьчна, Дала декъалвойла. ХӀинца дош дала лаьара суна вай филологи факультет декана Абубакаров Аюбе. Аюб. Де дика хуьлда массеран. Мусаца сан мерза гергарло долу 13 шо хан ю. Аренца вайца дика доттагӀа, дика накъост олура тхан деда, Дала декъалвойла иза. ТӀаккха тхойшцхьана дукха Гуьржийн махкахь, тӀаккха Россин пачхьалкхехь, Питерехь, тӀаккха конференцешкахь дукха цхьаьна хир ву тхо уьш. Шен дегӀана атто ца лоьху шен уллехь волчунна там бан гӀерташ, оцу кепара кӀеда, мерза стаг ву Муса. Дала дукха вахавойла, Дала могуш вахавойла. Могушалла хилчахьана хила дерг хьадийр. Дела реза хуьлда, Дела реза хуьлда, Дала чӀагӀдойла. Реза хила. Со Муса гӀирс студентех цхьаъ вистхилахь, вистхир вац бохуш Ӏаш вара. 50 шо хьалха Хошкалде юккъера школа чекхъяьккхина, Соьлжа-ГӀала университете деша веара со. Соьгара экзамен хьаоьцуш Муса вара, Арсаханов вара, Зулайха Хамидова яра. Хошкалдера школа чекхъяьккхина веана волу, шайна лиъча со чекхвалийта, ца валийтар церан карахь дара. Оцу кхаьнне барт хилла, кхин а дика адам нисделла, чекхвалар нисделира сан. Сан хаарча, шун хаарш хир дара, юьртара школа чекхъяьккхина веана волу, университетехь болу лехамаш цига дешча. 50 шо хьалха суна нохчийн мотт хьехна ву Муса. Армера цӀа веана хиллера оцу хенахь. Жима стаг ву. 17 шо долуш со ву. 25 шо делахь, 24 шо делахь, кхин хан йолуш Муса вац. Хьехар муха дара эр ду-кх ас. Ши тоба яра, А, Б. Тхо А тобанехь дара. Мусас хьехна йолу А тоба, тхоьций цхьаьна экзаменаш луш Б тоба яра. Оцу Б тобанехь болу дешай студенташ тхоьга хоьттуш бара-кх, цхьана кабинет чу уьш чу боьлхуш бара, вукху кабинет чохь тхо дара. Тхан тобанехь болчара диъ, пхиъ, иштта мах хадош экзаменаш дӀаелира. Хьехар муха дара? Хьехар цӀеначу нохчийн маттахь дара. Хьехар некъаш тхан хааршка хьаьжжина, хӀоранна хааршка хьаьжжина, кечам бай вогӀуш вара. Тхуна и хаалора, деш долчу къамелций хаалора, тхайна хьехарций хаалора. Оцу хенахь суна ца хаьара, Сибрехахь нохчийн мотт хьехна а боцуш, нохчийн мотт бохург я нохчийн къам бохург цӀе яккха йиш йоцуш. Хьалххиъначу кегийрхойх вай дуьххьалера Ӏилманчаш хиллий ца хаьара суна. Иза Гайтукаев Казбек, Юшаъ Айдаев, Эсхаджиев, Алироев. Оцу Ӏилманчаша кога хӀоттийра нохчийн Ӏилма. Царна тӀаьхьа догӀуш берш: Муса, Мунаев ИсмаӀал, иштта кхиберш, Гарсаев Ваха, хӀорш царна тӀаьхьа богӀуш берш бу. Диалектологический практика хилира тхан Веданахь. Муса тхан куьйгалхо вара. Фольклорный практика хилира тхан Хьалхара-Мартан тӀехь. ИсмаӀал тхан куьйгалхо вара. Тхуна Ӏилма довзийтинарш, нохчийн мотт бовзийтинарш, нохчийн литература, нохчийн фольклор довзийтинарш хӀара Муса, ИсмаӀал, Алироев ИбрахӀим, Арсаханов, кхин дуккха Ӏилманчаш бара. Тахана дагадеара суна цхьа хӀума. Кхузахь шина шарахь деша а дешна, Тбилисский университете со дӀавахча, цигахь оьрсийн мотт, литература, кавказский меттанаш боху факультет яра. Тхоьга элира, Асидзе бохуш йолчу профессоро кхана шуна лекци еша академик Чикобава вогӀур ву аьлла. Тхо, тхан тоба тӀехь ворхӀ де вацара. ГӀалгӀай шиъ а, нохчий шиъ а, цхьа кистинка, цхьа абхазец, цхьа гуьржи. Тхан тобанна тхуна лекци еша вогӀуш ву и. Цуьнан шина аспиранто иштта пхьаьршаш кӀелархьа а лаьцна, шолгӀа этаж тӀе хьалаваьккхира и. Тхуна хьалха охьахаийра и. БӀаьргех доьхкина куьзгаш дацара цуьнан. Ши ког гӀийла бара, корта Ӏаламат дика болх беш бара. Цуьнан оцу хенахь 80 сов шо дара. Цхьа цӀеначу оьрсийн маттахь доккхачу Ӏилманах лаьцна цхьа атта дийцара цо. И дийцина ваьлча, цецдевлла долу оха, кафедра заведующий вара, адыгский меттан говзанча а волуш профессор Рогава. Цуьнан цӀийннана оцу институт языкознания Грузии директор йолуш, Ламтатидзе академик йолуш яра. Иштта тхоьца ладогӀара цара. Чикабава чӀогӀа лоруш стаг вара церан. Тхо цуьнах, цуьнан воккхаллех, цуьнан синдачу хьекъалх цецдевлча, цара эли, вайн тӀехуьларчу этаж тӀехь 92 шо долуш кхин академик ву шуна лекцеш еш аьлла. Иза вара Акакий Гаврилович Шанидзе. ТӀаккха ас ойла йора, маца хир бу те Нохчийчохь иштта даккхий Ӏилманаш долуш нах. ВМД яра, Ӏилман-талламан институт яра, университет яра, пхьерхойн институт яра, тӀаккха Москвахь Кавказская лингвистическая школа волуш, Климов, Дешериев, кхиберш, уьш болуш. Тбилисехь Чикабава, кхиберш болуш, иштта Кавказская школа. Оцу Москвахь йолчу, оцу цӀе яххана евзаш хилла йолчу школехь йоккха меттиг дӀалаьцна хилла волу, социальная лингвистика кхоьллина волу, оцу институтехь лаккхарчу даржехь хилла волу. Шуна хаьа-кх, жуьгташна, эрмалошна, оьрсашна юккъехь ас со бохуш йолу цӀе дӀалело мел доккха хьекъал деза. Оцу хьекъална чекхваьлла волу Дешериев ученик ву Авхадов. ТӀаккха и силсила бохуш долу хӀума вай хьахийча, хӀора дӀадоладалале, оцу белхашка хьаьжира со. Масех монографи ю оцу юккъехь. Дешархошна хӀиттийна Ӏаматаш ю оцу юккъехь. Хьехархошна гӀоьнна яздина белхаш ду оцу юккъехь. Доцца аьлча, цхьаболчу яздархоша дийцар яздо, повесть язйо, роман язйо. Цхьаволу Ӏилманча декъа цхьа готта цхьа хӀума хьалаций болх беш хуьлу. Мусас хьалаьцна Ӏилма шуьйра ду, кӀорге йолуш ду. Цундела ша беш болчу балхах самукъадолуш хиларна, ша кхиийна болчу студентех Ӏилманчаш хилла дела, доьзал агӀор гергарчаьргарий ша ойланаш еш сингаттам боцу дела, 75 шаре ваьлчий, шен студент хилла волчу соьллах къона хеташ ву Муса. Суна кхидӀа Ӏилманехь кхиамаш а болуш, вайн нохчийн маттаций а, нохчийн халкъаций бала болуш болу студенташ нислойла хьуна, аспиранташ нислойла хьуна. Дала ирс-аьтто болуш дуккха вагӀавойла. Ала лууш дерг коьрта-коьртаниг аша аьлла а хили, жимма хьалхо Ӏаракхаьчча цхьацца ала кестина хӀуманаш дара, ас дах ца до. ТӀаккха Муса Рукманович шуна суна чул дика вевза. ТӀаккха кхузахь юьртахой бу, гергара нах бу, цуьнца белхаш бина нах бу, цуьнца хилла Ӏилманчаш бу. Делахь шовзткъе, аьлча, 1965-чу шарахь со дуьххьара университете веанчу хенахь, октябрь бутт болалуш, кемсаш тӀера цӀа далора, студенташ цӀа бахабой, цул тӀаьхьа дуьххьара суна занятие веанарг Муса Рукманович вара. ХӀара жима а ма ву, хӀара хьехархо хилла хир вац хӀара, ша иштта чу веана хир ву хӀара аьлла хетта суна хӀетахь. ХӀетахь дуьйна ас сайна хьекъална а, оьздангаллина а къилбина хӀоттийна стаг ву хӀара, Дала мукъалахь. ТӀаккха хӀокхунна подгруппаш хилира, 15-15 стаг воькъу. Иштта подгруппехь нисвелла, хӀокху нохчийн мотт хьоьхуш, хӀокхунна хьалха хьийзина ву со. Бакъдерг аьлча, нохчийн мотт и школехь волуш, диъ-пхиъ доккхуш, доьшучух лелла вара со. ТӀаккха иштта нохчийн мотт хьал долуш хилар, иштта хаза хилар, иштта куьце хилар, тӀаккха ша дерриге хӀокхунахула девзина суна. ТӀаккха бакъдерг аьлча, хӀокхунах дийца дукха дара хӀинца, аша дийца а дийцина, вай кӀадделла. ТӀаккха тахана хӀокхунца институтехь, нохчийн меттан институтехь балхахь ву бохуш ву со. ТӀаккха оцу чохь беш цхьа болх бу тхан, аша цхьаммо алаза дерг ду иза хӀинца Муса Лукъмановична, шена иза тӀекхаьчча информаци юй хаац, тахана схьатоьхна ю соьга. Оцу чохь нохчийн мотт компьютер чу баккха кечбеш тоба ю кхоьллина. ТӀаккха Министерство образования куьйгаллица ю иза, тхан институтан бух тӀехь ю, тӀаккха цуьнан юххехь волу куьйгалхо Муса Лукъманович ву. Ткъа со оцу центран куьйгалхо ву аьлла, иштта хӀоттийна а ву оцу чохь. Оха селхана Ӏилман академехь волу Белло ву тхан оцу куьйгалла деш. ТӀаккха хӀинца дуьххьара и нохчийн мотт кхоччуш компьютер чу баккха оьшуш дерг 100 000 предложени ю боху. ТӀаккха сийсара оха уьш вовшахтоьхна ягарйина, уьш хӀинца 102 000 вовшахкхетта сийсара ягарйина оха. ТӀаккха Муса Лукъманович, хьуна иштта болх бу, вайн къа бу хӀинца дуьйна, оцу компьютер чохь нохчийн мотт лела, цо болх беш хила вайн оьшуш йолу кӀезиг болу барам, минимум, и 100 000 предложени яра, уьш Муса Лукъмановича куьйгалла деш, тхан институтехь болчу белхалоша, кхин арахьара тӀелаьцна болчу белхалоша беш бу и болх, и кхаъ бу-кх сан шуьга баккха. Муса Лукъманович оцу тӀехь ву, и хӀун болх беш ву, и суна хаьа, Дала могушалла а лойла, кхидӀа а хьоьгуш долчу некъа тӀехь къахьега. Иншаллах. Аьрзочух терра хуьлийла кхенгахь сийлахь, Ӏилман дуьненахь шерра адамийн дахарехь сирла. Пусть по-орлиному гордым и высоким будет ваш полёт в мире науки и жизни людской. Хаза. Де дика хуьлда массеран, йогӀу тӀаьхьа беркате йойла цхьаьнакхетар. Оцу чохь баккхийчара аьллачул говза иштта дика ала хуур дац, цундела хӀара Муса Рукманович суна со доьшуш волуш, хьалхарчу курсехь студент волчу хенахь иштта вевзина ву, тӀаккха суна цу хенахь нохчийн мотт хьоьхуш ца хиллехь а, общее языкознание кафедрехь иштта профессор волуш болх беш вара, иштта Ӏарбигара а тхуна хьаьхна нохчийн мотт хьоьхуш вара. Делахь иза карарчу хенахь Муса Рукмановичца иштта балхаш тӀехь а, тӀаьхьарчу хенахь къаьсттина чӀогӀа иштта цхьа вовшийн иштта хьаьрчина схьадогӀуш ду тхан гӀуллакх. ХӀара Муса Рукманович муха Ӏилманча ву аьлча, хьан дӀаделла долчу муьлххачу хаттарна хьуна дала дуьззина жоп долуш, хьо цхьа ког ахь нийсаче боккхуш бацахь, оцу тӀехь хьуна дан хьехар долуш, Дала шена Ӏилма делла волуш, цуьнца цхьаьна хаза нехан санна чӀогӀа нохчийн къоман къонахчуьнгахь хила езаш йолу ерриге а амал шена чу йиллина иштта. Дала дика дина стаг ву хӀара, тӀаккха хӀокхо Ӏилманехь баьхна болу кхиамаш, тӀаккха хӀокхуьнан студенташца юкъаметтиг оцу чохь баккхийчара элира, делахь тахана лекци еш студенташна хьадаьхкина ду тхо. Тхо а дуьгур дацара цига, бош массо а студенташ оцу филологи факультетера чӀогӀа кхуза бахкалуш бара, дуккха а кхуза бахка а баьхкина. Ткъа цо хӀун гойту шуна аьлча, хӀара Муса Рукманович воккха Ӏилманча хиларца оцу студенташца йолу юкъаметтиг дӀакхехьа, и царна хьеха ма-деззара, и шен хаарш дӀадала хаара, иза иштта цхьа Дала иштта шена делла, массо а агӀо цхьа хила ма-везза волу Ӏилманча, хьехархо вара, ткъа тахана тхуна хаза нехан санна масал схьаэца, иштта шу долуш тхо даккхий де шуна, Дала шу массо а могуш-маьрша даха а дойла, Дала шуьгара Ӏилма, кхетам схьаэцаш тхуна хьекъал лойла. Дала тӀаьхье беркате йойла, Муса Рукманович, Дала хьайна дезаш, хьо везаш, вон ца гуш, ирсе вахар хуьлийла. Цхьаберш коллегаш хилла бу. Со дӀо Ростовехь лелла ву, хӀокхо суна хьеха а ца хьехна, почти цхьана хенара а ву тхо шиъ. Цундела аса агӀор дийца хӀума, и самукъане хуьлу, синкъоме хуьлу. Ткъа Ӏилман дакъа хьан дийца гӀо велча, и жима сингаттаме ду. И ша дика аьлла а дара. Муса воккха Ӏилманхо хилар вайна хууш ду, и гуш ду. Цул сов вайна вевзина сан Ӏаш, массо дуьненахь вуьйш ву. Мел чӀогӀа лоруш ву, мо институт языкознания, Гуьржийчохь, элира нах, элирий? Кху дӀо кхечу пачхьалкхе Германи и Джоханна Николс бохург еачу хенахь дӀакхайкхина вара цига. Сан шен кхаа Ӏилманхочуьнца, ваха йиш ца хилла, чот ца хилла, Ӏад Ӏийра. Кхойкхуш ву ала яц со доху. Аса ЮНЕСКО-ца йолу чӀогӀа гергарло лелош ву хӀара. Цара чӀогӀа лоруш ву. Ницкъ хилла йолу йоккха конференцехь, симпозиумехь дакъа а лецна, цигахь уггар тоьллачарна гергарло а тесна, улле хӀуьттуш царчаш даьхна, вайн боккха юьхькӀам а бина цӀа веана ву. Массо а агӀор иштта вайна оьшуш а юьхькӀам болу стаг ву, Дала дукха вахавойла. Дала сий дойла. Ткъа хилларг хьакхайкхина даккхар дац, жимачуьнца, воккхачуьнца хаза кӀеда-мерза дистхила хууш, цхьана эшар ву, сох тера а воцуш. 13 тайпана нах бу вайн арахь. МухӀажарш, тӀаьхьенаш дуьйцу аса. Юха европейский странаш а ду вай, кхузара хӀинца тӀаьхьа дӀабаханарш а бу, тхоьшинна накъостий а бу. ХӀинца европейский странашка ду кху, сан жима оьрсийн маттахь дуьйцу. Дукханхьара хӀара хӀокхунна декъалвеш хьакхаьчна, СМС-каш ю. Оцу мухӀажаршкара хьаеана дуккха СМС-каш ю. Цара массара а декъалвеш ву. Муса, цара хьоьга маршалла дац, цара хӀун боху аьлла, Муса? Тхан синош ДегӀастахь арахь делахь, Ачи шайн догӀмаш арахь делахь, синош ДегӀастанахь ду шайн, ДегӀастанахь. Хьо саннарг, Бекхан саннарг, Вахьид, Ӏарби, Дени, Аюб, и санна болу къонахаш. ХӀара латтош ю хӀара мохк, хӀара дуьне, дерриге а, я имею в виду, нохчийн дуьне лоьцу вай. Цундела иштта и дозалла дан йиш йолуш ду. ТӀаккха хӀинца цхьа Муса ваха, хӀара Ассамблея народов России аьлла, общероссийская общественная государственная организация. Бакъдерг дийцича, хӀара кехат ца дешча, дай мохк къинтӀера бер бац вайна, хӀара яздина генеральный директор ма, сацетара дешка а дара. Глубоко уважаемый Муса Рукманович, с удовольствием присоединяемся к тёплым словам, звучащим сегодня в ваш адрес. Примите сердечные поздравления по случаю вашего 75-летия от меня лично и большой многонациональной команды Общероссийской общественно-государственной организации Ассамблея народов России. Хочу отметить, что благодаря неустанному труду и особой жизненной закалке вам через годы удалось пронести молодость души, сохранить оптимизм и неизменную доброжелательность. Вся ваша жизнь крепкими узами связана с сохранением духовного наследия чеченского народа, его истории, традиционной культуры и устного народного творчества. Вы внесли огромный и значимый вклад в развитие чеченского языка. Ваши труды заняли достойное место в российской науке. Вы являетесь признанным в научном сообществе учёным, который пользуется заслуженным авторитетом среди коллег и глубоким уважением соотечественников. Вас хорошо знают и ценят как в Чеченской Республике, так и далеко за её пределами. Блестящего учёного и педагога. Вас отличает преданность выбранному пути, высокий профессионализм, стремление поддержать и достойно воспитать молодёжь, открыть ей путь к научным вершинам. Отрадно, что сегодня вы с полной душевной отдачей продолжаете много и вдохновенно трудиться, раскрываете новые грани своего щедрого дарования, воплощаете в жизнь интересные идеи и замыслы. Желаем вам новых лингвистических успехов и, конечно, крепкого здоровья и благополучия вам и вашим близким. Самыми добрыми пожеланиями генеральный директор Ассамблеи народов России, Герой России Даркович. Дела реза хуьлда. Шу дерриге а марша догӀийла. Ассаламу Ӏалайкум. Муса баккъал вайн халкъан лепкъам бу. Бакъан Ӏилман похӀманех лаьцна, вайн хьуьнарех лаьцна, хӀокху бинчу балхах лаьцна, хӀокху чохь дуккха а дийцина. Цхьа кӀеззиг хӀокхуьнца балха тӀе хьакхавалар нисделла сан. Шина-кхаа шарахь цхьана болх бина оха. Нохчийн меттан нийса яьлла керла бакъонаш хӀиттош, юха цул тӀаьхьа нохчийн меттан йоккха дашо моттош цхьа 10 томе, юха цул тӀаьхьа 11 томе ерзош. Кхетахь, суна билгалдаьлларг, хӀокху Ӏилман даржал а, суна лакхара а хеттарг, хӀокхуьнан гӀиллакх дара. Цу чохь хӀокху Ӏарби, сайн Хьамзата, кхечеран кхар долу доцуш, къовсадала дезаш, къийса дезаш, нийсонна тӀекхача дезаш дукха хӀума хилар, гӀарахь дуьйна Дала а ма гӀертара аьлла хетачу хенахь Мусас маслаӀате дош олий, гӀиллакхе дош олий, кӀеда-мерза вистхуьлий, иза хьан хоржуш дерзо, и дӀадоьдура болх. И болх эвсаре а хуьлура, беркате а хуьлура. Цундела гӀиллакх чӀогӀа деза ду иза, гӀиллакх. Цкъа ялсаманино, хьуна дагадеана суна дуьйш лаьцна. Хастам бина веза воккха Далла хьалха. Везан Дела, сол хаза, сол исбаьхьа хӀума кхолла а кхоьллиний те? Массо а пайхамар, массо а эвлияъ, устаз, дика мел волу стаг, хьо ялсамане кхачийна-кх аьлла, хаьттича цунна. Дала жоп делира бохура цунна. Хьол хаза хӀума кхоьллина ша. О, везан Дела, дан хӀун ду те? Хаза гӀиллакх ду. Везан Дела, и хаза гӀиллакх доцург ма вайтахь суна чу. Шен вазалло, шен воккхалло, шен вазалло ша даийтур ма дац, ваийтур ма вац хьуна чу хаза гӀиллакх доцург. ХӀара Муса Хизар долуш стаг ву. Иза ялсамане ваха хьакъ волуш стаг ву. Дала тӀаьхье беркате йойла. ТӀаккха хӀара санна волу стаг вайна юккъехь хилар, масал эца аьтту хилар, и доккха ирс ду. Дала тӀаьхье беркате йойла, Муса, Дала дукха вахойла. ГӀуллакх хилча хьан дукха яц хьуна. Вала везаш стаг. Ткъа цхьана воккхачу стаге эла бохура цхьамма: «Воккха стаг хьо, дукха букар ма теттахь хьо, иштта хӀора воккха а вацара. Дера жима стаг, мел хьалсатто гӀертарх букъ дӀанислуш бацахь, мел хьекхорах бӀаьрса сирла долуш дацахь, воккха ма хилла хьуна». Тахана хӀара Мусан бӀаьргаш хьекхо уьйш дац, бӀаьрса сирла ду. Букъа до сурт сетта дац, сеттина дац, нийса ваьш ву жима стаг санна. Дала дукха вахойла иштта оцу суьртехь. Дала тӀаьхье беркате йойла. Амин, амин. Сан беркате йойла. Лукъман хилла ву вац ца хууш. Вот и Ӏаш ву Лукъман, доктор физико-математических наук. ХӀара со, хӀара ткъе хӀуманаш лелош ву тхо, ду тхо, Авторханов Ӏабдурахьман хьурматана. Цо лелош хилла боху хӀара ткъе хӀуманаш. ТӀаккха кхин цхьа хӀума а ду, мотт Ӏама ши шо деза боху стагана. И мотт цаьргаш тӀехьа ларбан ца дуьйцуш, кхузза шо деза боху. 2 года научиться языку и 60 лет держать за зубами. Хьо ван ма хаьа, хьуна дуьйцуш дац. Дохко ваьлла, меца хьан воцу, ши дош ара муса. Марша догӀийла массо а. Суна дуьххьара хьан чу ваьлча, соьца накъост ву. Гуш ву хьуна? Минут. Салам. Цунна хьалха дала дезаш дара дош, воккха ма ву со. Иза ша ца гойту ваьш, дӀавечу хьедал долуш ву. Цундела ца гина хьуна. Хьалха чу ваьлча суна тайнарг Кударовна шу гича. Шу кхуза дахкар, шу Муса лара а даьхкина шу массо а. Муса, со вовза, Делан дукха ма ю. 50 шо тӀе ду, тхо довзуш ду. 50 шо тӀехдаьлла. Муса лаьцна дуккха дика дерш аша а аьлла, кхунах Ӏилман белхах лаьцна а аьлла, делахь а, ас цхьа хӀума а дара, кху чу иза хьахийнехь. Муса цхьа меттиг тӀеоьцуча, шена эшам бина, нахана дуьйна там бен болчарех ву. Шена харц долу хӀума шена тӀеэцна а нахана там бен болуш ву. Иштта тхо кегий долуш, тхан цхьана накъосто цхьацца хӀуманаш дуьйцуш аьллера: «Дела дахь, со бакъдерг дӀа ца ийцча, Ӏам ца лаа», аьлла. Ткъа Мусас аьлла цхьа хӀума тайнера тхуна массарна: «Дела дахь хьайнах, и хьан бакъдерг нахана деза ца деза хьалха ойла а йе, цул тӀаьхьа алахь, царна хорам ца беш». Иштта накъост ву кхара. Дала дукха вахойла. ТӀаьхье Дала бехке йойла. Ӏела кхуза гина готтар хазахета суна. Дуьненан меха ма ву. Дела реза хуьлда хьуна, хьуьнца баьхкинчу накъостана. Ӏела вайн сий деш, вайн махка сий деш, вайн юьхь тӀам беш стаг ву. Со ала гӀертарг хӀун ду? Тхан ненан хой дехтарой бу, ТӀелой махкара. И шен йижарий кхо-йиъ, пхиъ йиша хьалха махкана Ӏа а ялийна, кхунна дега деша дӀайиллина цо. Оцу йижаршна юкъе и корматалла йолуш тхан ненан хилла. ХӀинца тахана суна дагахь лаьтташ дерг хӀун ду хьуна аьлча, хьалхалера шира эшарш хаьара цунна. Готтар суна новкъа дерг хӀун ду хьуна аьлча, цхьана метте лехча суна кара а ца йина, говр халха йоккхуш, хьалчагӀий, говр халха йоккхуш, ловзарий локхуш хилла кехат-кӀондарца йиша локхура цунна. Цу хенахь кхетам бацара, хьо жима вара, гӀуллакхаш дукха дара, и дӀаязда. А тахана шен Ӏелин ца хаьа, Ӏелин дена хаьара иза, шен Ӏелин ца хаьа, и хууш стаг вац. Шуна массарна а хезна а хӀума дац иза. Нах вовшах кхеттачу метте нийсалла топ кхуссуш хилла, хаза хьалха волу стаг билгалвоккхуш хилла, Говр халха йоккхуш, билгало йоккхуш, говр халха дика хьайна. Иштта цхьа хӀумаш хила эллин хо хир ду иштта. Цундела ма баха, дӀаязъе еза суна. Кхин хӀун ала ду суна ца гӀо, дукха хӀумаш ду кхунна, диканаш доккхуш кхунна. Дала тӀаьхье бехке йойла. Дала дукха войла. Дала кхунна тӀехь войла. 75 шо кхаьчна, Муса Рукмановича даза деш ду. Суна цхьа ши-кхо дош ала, кхузахь массара ма аларе терра, цхьа а хӀума ала дицам ца дицнера. Но хӀара со дуьххьара деша вахча университетехь дукха жима а волуш, тхан нохчийн меттан хьехархо ву аьлла, тхо цецдевлла, тхо охьахевшина, тхуна лаьцна ара лаьцна. Вай хӀара иза вай хенара бен хир а вац, и хӀун хьехархо хир ву, цо вайна хӀун хьоьхур ду? Олий, хӀокхо мукъа аззе, мукъаза аззе, къаьсто Ӏамо волавелла вара хьо. ТӀаккха оха массара хьо мукъа аззе, цӀе ма тӀе. ХӀетахь дуьйна вац ма-аллара, 49 шо ду-кх вай дойза гӀовсий, 49 шо. ХӀара чекхъяьккхина, пединститут чекхъяьккхина, арме гина хиллера, армера тӀе а веана, тхан хьехархо хӀоьттина. ХӀетахь дуьйна и нохчийн мотт Ӏамо гӀерташ, бовза гӀерташ, тхуна бовзийта гӀерташ, хаза нехан санна къахьегна кхо. Оцу нохчийн меттана тӀе а вирзина, нохчийн мотт Мартановна чекхам ца хаьара, эхь дара, нохчийн меттан бухадиллархо Саид Бадуев, кхеран юьртара хьалхара Мартан-тӀера хьаваьлла ву. Ну, Мусана хӀокху 49 шарахь, вовшийн дойуш, иштта цхьаьнакхеттачохь гуш, ала хӀума дац, оха дика кӀант ву. Шен Ӏилма девзаш хууш ву. КӀоргера болх беш, кӀоргера мотт хууш ву шен нохчийн. Къам безаш ву. ТӀаккха тахана вай ма-аллара, вай дӀадевлча, мила висар ву те, гӀазкхийн маттахь аьлча, уруле, тӀаьхьа вогӀуш, тӀаьхьа, вай поколение, я дукха вай, эций дош дика ду суна. Царна хӀо и Ӏилма дӀалуш, дӀакховдош, Ӏамош, кӀоргера довзуьйтуш, чӀогӀа хазахета. Дала дуккха а вехийла хьо, оьмар яхйойла хьан Дала. Дала даха човха ма войла хьо, могушалло дӀа ма тоцийла хьо. Дала оцу вайн шуьйтлонан гӀодуьйла сил шовда санна, сил дахар долуш, ирс аьтто а болуш, ирс иман чу а хьийзаш, а унца кхеташ хьайн дегӀах вехийла хьо, везан Дела. Хьо декъал ве, бара доккха марша бу, бара Дала дукха вахийла, бара и гур хьан вай. Кагирманов доккха вуй, сел тӀе волчу хьалар со. Тух чӀогӀа. Шега доккха сов марша дӀало бара, шега массаьрга юкъа. ШолгӀа Туркай Хьасан тхан Ӏуьйна телефон тоьхна, интернет болх беш со галсо хьаятта шуьра. Шегара хьо декъал ве, бара Дала могуш-маьрша йийла бара. Массаьрга шуьга, массаьрга салам марша дӀало бара Хьасан. ТӀаккха Абу вуй, Исмаил. Абус цхьа постоянно молхаш мийла дезаш, аравала лелаш йолуш хьал ду шега, шегара доккха салам марша дӀало бара, Дала декъал войла бара, юха Абу словарь араяьлла шуна керла дош. ХӀинца дукха йоцуш араяьлла словарь ю, керла словарь ю, иза а дахана, ешаш ша волчохь йолуш ю, ша даха бахкийташ шу Ӏаяттина ю. Иштта болу тӀаккха ара Магомаев Савалдигара, массаьргара а вай догӀу, гергачаьрга а. Массара декъала ван, Дала могуш-маьрша войла, Дала дукха вахавойла. Дела реза хуьлда, Дела реза хуьлда. Массо а даха вай. ХӀора стаг вайн юкъе дӀаваьлча, къаьсттина халкъана а, махкана а вовзаш, оьшуш волу стаг дӀаваьлча, дан дуьне гатлуш ду, жималуш ду, махкалуш ду. Дала вовшийн вон ма гойла вайна иза. Хьарбе хӀинца вай масийттаза дерза хаьтташ, иштта шовхе доьлхе, дӀас ца декъало вай. Иза Мусанига, Дош делла. ДӀадерзо ду-кх. Дала Муса. Делахь кхуза хьавогӀучу хенахь иштта ала хӀума хӀара важа ду бохуш вогӀуш вара со, хӀинца шуьга ладоьгӀча, суна со вовзаш ца хилла делахь. Шу чӀогӀа тамашийна нах хилла аьлла хета суна. Аша ма вуьйцу со велахьара, со хаза санна чӀогӀа хир вара. Дела реза хуьлда шуна шайн дог, шайн ойла а, шайн гӀиллакх ду аша гайтинарг, шайн Ӏилма а ду аша гайтинарг. Дела реза хуьлда шуна, Дала сий дойла шу. Могуш воццушехь веанарг а ву, балхахь аьтту боццушехь веанарг а ву. Дукха-дукха и дийцар ца валлал дукха хӀума ду. Уггар хьалха суна ала лууш дерг хӀун ду, Делан Къуръан дара, хӀинца суна дага а деана, ас дийр дара аьлла, иштта хӀума ма дац хӀара. Уггар хьалха хӀара Бекханна а, и сацийта а, яхийта а гӀош бахьана долуш, Раиса а тхоьца бахара. Кхара вовшахтоьхна, иштта и хӀоттийна меттиг ю хӀара, суна-м хӀара зама а цхьа чогӀе а ю, хӀара хӀуманаш лело чохь ма дацара хӀара аьлла, иштта а хетара иза. Делахь а, аш дина суна хазахета, суна боккха йогӀу бохург. Дела реза хуьлда шуна, Дала могуш леладойла шу, Дала балхахь, даржехь, Ӏилманехь, гӀиллакхехь совдохуьйла шу, сий долуш, парламент, хӀинца министр, вукху министерствера, Ӏилман академи, университет, массо а меттера хьагулдина, бехк ма биллалаш ас, яздархойн союзера дахка а даьхкина, хазнех санна, шайн болх а болуш, шайн Ӏилма а долуш, шайн дуккха а яздеш, хӀун жайнаш а долуш, иштта нах ду шу хӀетте а, тахана и шайн хан йитина, кхуза даьхкина шу, Дала сий дойла шу. ХӀокху хӀара хӀусам гуттара а иштта балхана латта а еш, хьайогӀуш и сацийта ю. ХӀинца хӀара хӀокхо бен, хӀара хьалха лелийна хӀума а дац. ТӀаккха и интеллектуальный центр бохуш, и дӀахӀоттийчхьана цу коьртехь Бекхан ву. Цо цхьаьнгге дӀакхочуьйтуш яц, и бакъдерг дийцича шийна. Но делахь а цуьнгара дӀаийзош стаг вац, хӀунда аьлча цуьнга санна и цхьаьнгге дӀаяхьалур яц. Дала сий дойла Бекхан, Дала аьтту бойла шу. ХӀара сан накъост ваха ву, хӀокхунна шуна юккъехь хӀара важа алахь бохуш, баха йиш ца хилла, со а тӀе хӀокхунна шена лиънехь кхин а мел дукха дара хаьий шуна ала, ца элира хӀокхо. Дела реза хуьлда шуна, делахь шу кӀанделлий хаьа суна. Массо а Дала могуш леладойла шу, Дала ирс долуш дахадойла шу, Дала йохкъе леладойла шу, Дала аьтту бойла шу. Баркалла шуна массарна.